Kitail misimisiki atail peren ong Koht me kin ketin sinsile kitail. Kitail patohwanlahng atail kaping kalahngan mwohn silangih oh pereperen kokoulki koul en kaping. Pwehki koaros kitail en pwoatda nan koul nempe 128, iretikitik 1. Ansou kiset, ansou loulou, oh I pahn kasamwoiong Sounpadahk Benjamin Joel, en pahn kihda loulou. Kitail koaros ketieng koasoiong kapakap. Se kapinga mware Maing Samat Koht kalahngan, pwehki esingek en mour me I ketin kolokolongki, kahrehda se kak pwurehng ehupene. Maing Sahm, ahi tungoal kaping me I laud mehlel, oh dahme sansal mwohn silangih, se kamehlele me iei sounsapahl mahsen. Maing Samat Koht kalahngan, se ketin meriala wiewia sounterengan me se kak ketieng koasoiong nan doadoahk wet ni onopek mwahu. Maing Samat Koht kalahngan, se peki Ngehn en Kamarain kaweid, ketin kaweidki oh ketin kasarawihala program me sansal mwohn silangih, pwe sen kak kaudokiong ih ni ngehn oh mehlel. Re ketin kasarawihala sounpar koaros me pahn wiawi, pwehn kak pweida nin duwen kalahngan mware. Maing Samat Koht kalahngan, komw ketin sewesei sang me pahn kihda ansou. Ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Samat, I kak kataman mwaromwi me sarawi, pwe I en pweida kupwuromwi en wiawi sang pahn. Ketikihdo rahn wet, nan wasa kiht dipat, duwehte kiht, nan wasa koaros, kiht, a en dehr kahpwal kiht, a en kiht sang mesmet kan, mwein mihmi wehi, oh. Koaros ketidi. Ansou kiset, I pahn wiliandi kitail koaros oh luke weliepen mwomwohdiso wet ong en sakaradahn.